Y peth ola mae'r mudiad annibyniaeth angen ydy mwy o bobl fatha fi. Dwi'n wyn, dwi wedi fy magu yn y fro Gymraeg, dych chi ddim yn gorfod darbwyllio fi pam bod o'n llesol I fi fod yn Gymraes ac yn byw yng Nghymru ac yn gweithio yng Nghymru a drwy gyfrwng o Gymraeg. Dwi'n meddwl bod ni angen bod yn lot mwy cynhwysol. Dwi ddim yn gwybod sut I wneud hynna, ond dwi hefyd yn meddwl mae ni sydd yma rŵan sy'n gorfod dod I fyny efo'r atebion i'r cwestiwn yma. Da ni'm yn gallu disgwyl I bobl eraill dod I fyny efo'r atebion I ni. Dwi ddim isio gorymdeithio efo pobl asgell dde. Dwi ddim isio gorymdeithio efo pobl hiliol. Dwi'm isio gorymdeithio efo pobl sydd isio annibyniaeth er mwyn cael pobl allan. A dwi'n gwrthod gorymdeithio dan yr un faner a hynna. Dwi'n meddwl bod ni angen dod I fyny efo gweledigaeth o pa fath o Gymru da ni angen cyn I ni benderfynu bod ni isio Gymru annibynnol. Mae annibyniaeth yn gorfod bod gymaint mwy na slogan ar t-shirt. Mae'n gorfod bod yn fwy na baneri, gynnau broblem fawr efo baneri di mynd. Ac I fi, yn bersonol, dymchwel walia da ni eisiau wneud. Dim adeiladu mwy ohonyn nhw.